Иттӕг хорз ахуыр кӕнын, зӕрдӕргъӕвдӕй тырнын хорз профессионал суӕвын равзаргӕ дӕсныйады. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕг хорзӕхджын кӕны стипендитӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хуыздӕр студентты иу хайы. Фӕсивӕд хъуамӕ зона, сӕ хицауады уӕнгтӕ цы уавӕрты кусынц ӕмӕ кӕм паддзахад Аланийы сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ президенты номыл стипендитӕй схорзӕхджынгонд студенттӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны къухдариуӕгад хуынд ӕрцыдысты Дзауы районы Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты резиденцимӕ. Сӕйрагдӕр хъуыды абон сӕ студенттӕ фесгуыхтис, студенттӕн ӕнтыстытӕ ис, уыдонӕн президентты стипендиатӕ. Цӕмӕй фӕхӕццӕ кӕнӕм, цӕмӕй уын арфӕ дӕр ракӕнӕм, бузныг дӕр уын зӕгъӕм, ахӕм ахаст кӕй ис ахуырадмӕ, ахӕм ахаст кӕй ис уагдонмӕ сӕ ут ӕппӕты хуыздӕр нӕ зӕххы. Афтӕ нӕ базыдтам. Хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕрӕн скӕнӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕри нӕ хӕс уал цы хӕс кӕнӕм? Мӕнӕн стӕй рӕстӕг дӕр и ныхас дӕр акӕнджыстӕм. Мӕнмӕ дӕр и фарстатӕ, уый гӕнӕн нӕй сымахмӕ дӕр ма фарстатӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан фембӕлды райдианы зӕрдӕбын арфӕтимӕ райзӕрдийӕ лӕвӕрдта фӕсивӕды минӕвӕрттӕн сӕ хорз ахуыр ӕмӕ активон ӕхсӕнадон ӕмӕ зонадон архайды тыххӕй стипендитӕ. Бузныджы ныхӕстӕ хъуысти студенттӕй ахӕм стыр хъусдарды тыххӕй, кӕцы сӕ ноджыдӕр разӕнгард кӕны архайынмӕ царды бӕрзӕндтӕм хизын. Алан Эдуардович, я хочу выразить вам огромную благодарность за вашу поддержку, за оказанное внимание, за то, что вы всегда рядом с нами. Эта стипендия является для нас большим стимулом и мотивирует нас на дальнейшие успехи. Спасибо за то, что у нас есть возможность получать такую стипендию. Также я хочу от всего сердца поблагодарить нашего ректора Вадима Будазовича. Верите в нас и то, что всегда вы рядом с нами. Я горжусь тем, что учусь в нашем родном ЮГУ на таком важном и нужном факультете, как психология. Алан Эдуарды стыр бузныг уӕд ахӕм хъусдард нӕм кӕй ис, уӕ лӕггады тыххӕй, уӕ хъарм ахастыты тыххӕй ӕмӕ адӕймагӕн йӕ куыстӕн аргъгӕнӕг куы вӕййы, уӕд куыддӕр адӕймагӕн царды дӕр ӕнцондӕр вӕййы. Ӕмӕ хъыгагӕн ӕз та ӕрдӕгазы фӕстӕ студент нал уыдзынӕн ӕмӕ мӕ уый тыххӕй фӕнды зӕгъын, нӕ ректор Тедеты Вадим Муртазы фырты номӕй иууылдӕр Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректортӕн стыр бузныг. Уыдон махӕн цы лӕггад бакодтой фондз азы мидӕг, уыдон бафидынӕн дӕр нӕ бон исуыдис махӕн. Ӕмӕ ӕз тынг сӕрыстыр дӕн, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет кӕй фӕуыдзынӕн ацы аз. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы хъармахаст фӕсивӕды къӕмдзӕстыгдзинад айсӕфта ӕмӕ бацайдагъ ӕргом ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхас ирон ӕмӕ уырыссаг филологийы дӕсныйады фӕндзӕм курсы студенткӕ Сиукъаты Иринӕ бузныджы ныхӕстимӕ сӕххӕст кодта Гаглойты Аланы уарзондӕр зарджытӕй сӕ иу, кӕцы бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фӕхоны Ирыстоны дыккаг гимн. Университеты ректор Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн йӕ хъусдарды тыххӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны куысты алы фадыгмӕ дӕр. Стыр бузныг. Чидӕриддӕр нӕ коллективы змӕлы кусы ахуыргӕнӕг се ппӕты номӕй, мӕхи номӕй. Ахӕм ӕрхӕцнӕ издердеги, хисадырдеги. Уыдон ӕрмӕст ныхӕстӕ не сты, уыдон сты хъуыддаджытӕ. Фӕлӕ знон дӕр ныхас кодтам уыцы хъуыддагыл. Уый та йӕхӕдӕг загъта Алони Дорды фырт. Йӕ фӕрсыны автобустӕ фӕзындысты республикӕ, мӕджы сӕ уыдженис мах университеты. Сӕ иу нӕй, фыццаг. Фыццаг уыджени мах. Уый йӕхи хъуыды. Адӕмы тыххӕй дӕр стыр бузныг. Фӕлӕ мӕ сфӕнды зӕгъын, фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын ӕви, ӕмӕ мах имӕ куы нӕ уӕм, адӕм имӕ куы нӕ уой, уӕд махӕн ницы нӕ рауайдзӕнис бынтондӕр. Хъуымӕ нӕма фыццагдӕр ӕмбаргӕдзинад. Мӕ мын куыд загъта Эдуарды фырт, сымах ӕрмӕстдӕр ницы иу хӕс ма ахуыр кӕнат. Мӕ ма уый куывдисат ӕмбаргӕдзинад дӕр, ӕмӕ ма хъуымӕ тырнат, цӕмӕй нӕ республикӕйы дӕр, нӕ алыварс дӕр уа сабырдзинад. Сабырдзинад дӕр у нӕхи къухӕй скӕнгӕ, ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй ацы хъуыддаджы дӕр ӕмбарат. Ма тагъд кӕнут, цӕмӕй уӕлдӕр-мӕлдӕр бынӕтты ахсат, нӕма хъуамӕ вӕгахуыды слӕууат, ма хъуамӕ суат профессионалтӕ. Ис хъыгагӕн ахӕм фӕсивӕд, кӕдон нӕма низ сарӕзтой сӕрды мидӕг, афтӕмӕй бырсынджы бынӕттӕ. Уыдонӕй хъуамӕ уыцы хъуыдытӕ сымах хъуамӕ хи хизат, стӕй уӕ сӕрды рӕстӕджы йӕхӕдӕг рдомджын ис алы бынатмӕ дӕр. Фӕлӕ фыццагдӕр хъуамӕ мӕнӕрдӕм куы загътат, уӕхӕдӕг дӕр сӕрбӕрзондӕй хӕссат, кӕй стут студенттӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Махырдыгӕй та сымбӕлы дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕнджыстӕм, мӕ уыдыстӕм мӕ фарстмӕ. Мӕ уын стыр бузныг ахӕм ӕнтыстытӕ кӕй ӕвдисут, ӕмӕ мах та сымах ӕстӕм сӕрбӕрзонд алы хъуыддаджы дӕр. Мӕ уын бузныг ӕппӕтӕн дӕр. Студенттӕ рӕстӕгмӕ фадатӕй пайдагӕнгӕ цымыдис кодтой дунеон политикӕйы фарстытӕй райдайгӕйӕ алцӕмӕй дӕр. Бӕстон дзуаппытӕ истой сӕ бӕстӕйы президентӕй. Нӕхъӕн зӕххыл сытӕсӕуыс ивындзинӕдтӕ, уый алчидӕр уыны. Уӕрӕсейӕн йӕ хъуыддӕджытӕ хуыздӕрырдӕм куы сӕмбӕлдӕнч, уӕд махыл дӕр комкоммӕ ӕндавынч хуыздӕрырдӕм. Уым куы фӕзын вӕййы, уӕддӕр ныл комкоммӕ ӕндавынч ӕвзӕрырдӕм. Абон уӕззаудзинад кӕй у, уый алчидӕр нӕ ӕнкъары, уый тыххӕй мӕ Ирыстонӕн йӕ хъӕбултӕ, йӕ лӕппутӕн тынг бирӕ хай ис абон дӕр хӕсты тохы быдыры. Фӕлӕ уӕддӕр семӕ куы ныхас кӕнын байдайы ӕмӕ сӕ ахаст ӕмӕ сӕ ныфс афтӕ иугъӕдонӕй кӕй журын байдайынц, уый адӕймагӕн ӕхсызгон вӕййын байдайы. Кӕддӕрты сӕм ныууайын байдайы ӕмӕ уырдӕм фӕсӕхӕццӕ кӕнын байдайы ӕмӕ адӕймаг нынкъард вӕййын байдайы. Ерын басӕвджынӕ, нкъард сӕмӕй ныввӕййы, басӕвджынӕ, фенджасӕмӕ, стӕй дӕу росӕвын мӕудун къумау ныууозы. Мӕ хӕумӕ ӕнкъард кӕнын байдайы адӕймаг, фӕлӕ куы фембӕлын байдайы ӕмӕ сӕм кӕсыс нӕ мӕ сӕ духтӕ, охӕн бодритӕ, ныфсхастытӕ. Гыццыл дӕр сӕ фӕлладзинад дӕр ӕмӕ сӕ уӕззаудзинад дӕр нӕ равдисын байдайынц. Мӕ фӕстӕмӕ чундӕр, хӕумӕ фенчундӕр вӕййын байдайы раздӕхын дӕр. Мӕ уыдӕттӕ сӕ журнабонӕй комӕн барӕм, мӕ мӕнӕ Вадим Бутазы фырт тынг раст загъта. Мах мидӕгӕй исчи сӕрын нӕ сахуыр кӕнджын. Мах исчи нӕ кӕрӕдзиимӕ нӕ сыввахс кӕнджын, нӕхӕдӕг ӕй куыннӕ аразӕм, уӕд. Ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг, не гъдау, нӕ хъомылдзинад кӕстӕртӕн ӕмӕ нӕ уӕздан ӕфсӕрмахаст нӕ хистӕртӕн. Уыд хӕуимӕ комадджынӕй рӕсугъдӕй сӕрӕн. Бӕстон ныхас цыд фӕсивӕдон политикӕйыл, культурӕйы архайджыты размӕцыдыл, фӕсивӕды ӕнтыстытыл спорты фадыджы. Президент ӕрдзырдта фӕсивӕды минӕвӕрттӕн кӕй цӕуы арӕзт фадӕттӕ, цӕмӕй куыстӕй ифтонг цӕуой Уӕрӕсейы ахуыргӕнӕндӕттӕй чи сыздӕхы, уыдон дӕр ӕмӕ нӕхи университеты рауагъдонтӕ дӕр. Шы бӕстӕ йӕ сомбоныл хъуыды кӕны уый дӕр, нымайы йӕ кӕстӕрты ӕмӕ аразы ахӕм къахсӕфтӕ, цӕмӕй сӕ абоны фӕрӕзтӕ ӕмӕ фадӕттӕ дӕр. Ирнӕй мӕнӕ сымахӕй сисӕм студенттимӕ ӕмбӕлӕм. Абон сымахӕн шы фадат ис ахуырӕн, уый бирӕ мӕнӕ Уырысы регионты нӕй ӕмӕ республикӕты дӕр. Ницы нӕ джиздоры, мӕ ӕвдисгӕ дӕр ракодтат мӕнӕ уӕ ахуырӕй. Абон ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уый сахуыр уыдзӕнис. Уый тыххӕй мӕнӕ университет ӕрмӕст ахуырӕн нӕ, фӕлӕ ӕндӕр мӕ ӕндӕр фадӕттыл, уӕдӕ музыкӕйӕ, уӕдӕ кафджытӕй, уӕдӕ спортӕй. Секциятӕ конд ӕрцыд мӕнӕ ректоры ӕмӕ нӕхъӕн йӕ къорды фӕрцы. Уый университетмӕ сыхауы. Ис нӕм ахӕм комитет фӕсивӕдон ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Ирын ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, фӕлӕ ма фӕстаг рӕстӕджыты нӕ спортсментӕн сынтыстытӕ ӕрхӕссын байдайынц. Уый алчидӕр фенын байдайы, ӕмӕ сыл иумӕ фӕцин кӕнын байдайы. Алы ран дӕр, фӕнды спорты фӕдыл ацу, фӕнды ахуыры фӕдыл ацу, ирон адӕймаг Ирыстонӕй кӕдӕм ныццӕуа, уым алыхатт дӕр Ирыстоны ном бӕрзонд сисын байдайы. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейыл сындӕггай-сындӕггай аргъ кӕнын ӕмӕ кад кӕнын райдыдтой Ирыстонӕн ӕмӕ нӕ тырысайӕн дӕр, нӕ гимнимӕ иумӕ. Ирын нӕ культурӕйы дӕр сисӕм. Фӕстаг 2 аз дӕр культурӕмӕ дӕр рагӕй бакӕсӕм. Кӕм ма нӕ уыдысты нӕ симд дӕр, абон дӕр нӕ театры гастрольты. Нӕ симды гӕрзтӕ мӕнӕ мӕнӕ уӕртӕ Алекситӕ дӕр хӕм уыдысты ӕмӕ нӕ хор дӕр. Нырма историйы ахӕм мадзал нӕ уыдис, цӕмӕй Мӕскуыйы Стыр театры нӕ симд ӕмӕ нӕ лӕппуты хор рахизой сценӕмӕ сивӕдимӕ. Иу ныхасӕй йӕ куы зӕгъон, ӕдобон цыдӕриддӕр нын фӕрӕзтӕ ӕмӕ фадӕттӕ исы, уыцы фӕрӕзтӕ ӕмӕ уыцы фадӕттӕ нӕ фӕсивӕдӕн иу фӕндагыл дӕр нӕ хӕлӕг кӕнӕм. Нӕдӕр культурӕйы, нӕдӕр ахуырады, нӕдӕр спорты, нӕдӕр медицинӕйы ис нӕм ӕртӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ, бирӕ ис нӕм ахӕм ӕвзонг дохтыртӕ дӕр. Кӕдон ӕрцыдысты, нӕ иу сын уыдис куысты бынӕттӕ дӕр, форум дӕр нӕм ӕрцыдис, фӕлӕ сӕ остӕйджы хъуыди сӕ сӕмӕ ординатурӕ фӕуой, фӕстӕр сӕуой. Сындӕггай, сындӕггай абон дӕр къахсӕфтӕ исчӕвынч, цӕмӕй гыццыл нӕ фӕсивӕдӕн бынӕттӕ фӕсӕрибардӕр кӕнӕм. Куыд медицинӕйы хаххыл, афтӕ ахуырады дӕр ӕмӕ культурӕйы дӕр. Тагъд рӕстӕджы парламентимӕ уыцы ивӕндзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, иумӕ хицауад рахӕсдзысты, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ искуыдӕм ма здӕхой, фӕлӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕ сӕ бындур хомвӕруй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕвзӕгъддзинад зарынмӕ дардыл айхъуыст, абон дӕр та сӕ зӕрдӕтӕ ирдӕнгарӕнтӕ равдыстой зарджыты хуызы дӕр. Зӕрдӕн фестут кӕсӕнтӕ, дзыллӕ феной ӕргом, Масты сын доны лӕсӕнтӕ, ситы сын уалзӕгон бон. Зӕгъӕм ыл абон ӕрмӕйдӕр, мисхал дӕр не ркӕнин мӕт. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, мӕ Ирыстон хурӕфсӕст уӕд. Цалдӕр сахаты уысмӕ уатагъдысты рӕсугъд традицийӕ балхынцъ ӕрцыд мидисджын ӕмӕ сомбонмӕ ноджыдӕр уӕндон ӕмӕ фидар къахдзӕфтӕй цӕуыны нысанӕн фембӕлд зӕрдылдарӕн иумӕйаг къамӕй райгуырӕн бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ университеты разамонӕг Тедеты Вадимимӕ.